Жан күйін күше берім, жан әке жан жүрегім. Самғасам күш қуат демеуім, сүрінсем тәрегім. Қалдырмас аязға ызғарға, алыбым масқар тауым. Жан әке қасымда сіз барда, арайлы әр таңым. Әр қашанда бейіп көретін мен басқадан. Менің әкем, менің әкем ең жақсада. Менің әкем, менің әкем ең жақсада. Қасиет киенің шыңына арнадым алғыс тағзым. Еш мектеп жет алмас құнына ең мықты ұстазым. Аңсайды ұлына әр әке, елде жоқ бақ қонғанын. Жетеді мен үшін жан әке, сөзді ақ болғаным. Әр қашанда. Ассалаумағалейкум. Яна бір мәрте ассалаумағалейкум. Яқшы отырыпсылар ма? Құдай берді ағамыз қане? Аға табриклейміз. Өміріңіз ұзақ болсын. Қамиша үйіңізде яқшы күн болсын. Сыртта енен бір сюрпризларымыз барады. Хәмен сыртқа тәкліп қыламыз. Фәрзентлері, балалары, келінлерінің атынан табриклеп келдік. Қана хәмен сыртқа тәкліп қыламыз. Елді жоқ бақ қонғанын. Жетеді мен үшін жан әке, сөзді ақ болғаным. Әр қашанда бейіп көретін мен басқадан. Менің әке, менің әке ең. Қана, біргелікті келін қанекей. Бияқтан. Қана, қарсайқылар білен. Ойланып тұрсам қарап, қанша жыл қанша сағат. Жүргемін қағып қанат, өмірдің арнасында. Қанша мәрет құладым, көріп өмір сынағын. Мен сонда да сынбадым, әкемнің арқасында. Әкем менің дәулетім, анам менің жәннәтім. Бауырларым қанатым, бірге бақыт табадым. Табырқылаймыз, қане, подаркиларды қабыл қылып аласыз. Дәулетім, анам менің жәннәтім. Бауырларым қанатым, бірге бақыт табадым. Балаларыңыздың, ақтықларыңыздың атынан подаркалар бар. Қабылдап аласыз кәнекей. Happy birthday to you. Happy birthday.
Аға, тәбіріктейміз. Өміріңіз ұзақ болсын. Балаларыңыздың, келінлеріңіздің, қызларыңыздың атынан құттықтап келдік. Өміріңіз ұзақ болсын. Міне, ақтықтарыңыздың подаркалары бар, қабылдап аласыз қанекей. Біз сырлы сауға қане, ашып көреміз қане. Әрсізлерге барыш нәсіп етсін. Тәбіріктейміз. Балаларыңыздың атынан тәбіктейміз. Қалбеке апа, қане, бірге айтты өшіріп қоямыз. Тәбіктейміз. Рахмат. Құдайберді аға, тәбіріктейміз. Өміріңіз ұзақ болсын. Үйіңізде міне хамиша жақсы күн болсын. Қане, бір қатар тос естісек. Ағаларымыз қане, кетіп қалды ма? Қане, келін ағалар. Жақсы тілектеріңіз болса, есте береміз. Келіңіз. Ассаламу алейкум. Тәбіріктейміз. Өмірлер ұзақ болсын. Ассаламу алейкум, құрметті мені дәуірі қатнашылары, мені мені құдай берген жасыңа бірегі жас қосылсын, мені қалбеке мінен бірге жаса, мені ағайын туғырларың мінен бірге болып, қанша жасасаңам, екуің бірге жасаңлар, мені ақтық саулықлардың, әм мақты яқшылығын бірге көріңлер, бірге жасаңлар, мені Нұрыблар династиясына құтлы бола берсін. Құдайым, әмменізге құтлы болсын, юбилей. Құдай бірген қанша жасасап, қалбекемінен бірге жасап, мені көшеміміз бұй енді та бұ. Нұрыблардан олысы бұ. Құдайым, сенім, Гүлхан, 150-ге шыққайсан, Құдайым, ұсыларының әмме вақты яқшылығын көріп, мені те берсін. Римбай ағам бар еді, басқалары бар еді, бәрі бүгіні өткенлер бар еді, жатқан жері жақтылы болсын. Құдайым солардың жасын сілерге беріп, сілердің аузы біршілігіңізді беріп, нұрымыздылардың династиясы, әм мақыт су аузы біршілікілі болып, Құдайым ақшы күллерді бірге отырып, не ақ қалбеке, Құдай берген, Гүлхан апа, жеңген бар еді оны. Сен енді бөлі көсе. Сен бұларды нерде тұрмайды, бе қайлан құрылды. Құдайым, Құдайым, бірге жаса қайсылар әмменің. Сенің аузы біршілігіңде, мұны бар қой тұттырадың сілдер жеңге. Осы Құдайым, әм мағыт яқшы күрімізге келейін. Мені бөлеміз, Құдайым, қанша мұны балларам, қаттасығы әбәдей болсын, яқшы күрімізге келейін.
dünyadaki 150% yakışılık titriyim ben sularla. Nuriyumlular dinastiyasına. Rahmet. Kudai bergen dostum, tuğlan günün kutlu olsun. Ömür jasınız uzun olsun, deniniz sağ olsun. Ballardın altında, kızlardın altında, mına aktıklardın altında tağday bol bir oturumuz nesip etsin. Hem o, jaksı gününe, toyuna, kuangan günlerine katnasın nesip etsin bizlerge. Sizlerge uzak, jas, den sağlık, bak tülemin, devlet ayağınızda şuvalası desin. Sağ olunlar, aman bolın. Rahmet, aytanız desin. Tabrikliyimiz Ayapa. Uzaktan жақыннан келген ағайынлар бүгінна қайнымыздың көрмек деп қуанышымызға ортақ болып келген ағайын туған бәріңізге ассалаум алейкум деймін. Әмеңізге құтты болсын деймін. Қайным, өмірің ұзын ғұмырың мол болсын. Мына келінім мен тең жасасы құдайым алдыңызда. Енді сен үлкен жасың. Мәкет кешілерге басшы болып көп-көп жасларды тілеп қаламын Құдайдан. Тапқанларың жақсы күнге бұйырсын, ұзақтағы балалар аман жүрсін, жақсы күндерде ұшырасайық, толып тасып келсін. Әмеге туылған күн құтты болсын. Әмеге туылған күніңіз құтты болсын. Құдайым ұзақтасаң, деңгей білем. Өмірлеріңіз ұзақ болсын, балалардың, артықлардың әмбәсінің қызығын көріп жүре берін. Тәбіріктеме сені білмеді. Рахмат айтқаның кезесін. Ойна. Әсін. Ат соғып көре қуасамын бірге көрегеміз. Ел мұдам болса, мен болып қуан жетер өсін. Рахмат, айтқаныңыз келсін. Құдайым аға туылғаныңыз құтлы болсын, өмір жасыңыз ұзақ болсын. Құдайым берген жасын жасап, жеңгенменен тең қартайып, балалардың, қызлардың қызығын көріп жүре берің. Құдайым солардың қызықтарын көргеніңізге куә болайық. Тағы бір мәрте туылғаныңыз құтлы болсын. Насырттағы балаларыңызға да құтлы болсын. Ұсы етіп сізді сыйлап студия жіберіп жатыр екен. Құдайым олардан Құдай сыйласын інілерімді. Бақытты болсын бұларым. Рахмет, айтқаныңыз келсін. Құдайерген аға, туғаныңыз құтты болсын. Қалбек апа, қоса қарып, ұл қызыңыз ана қатын теңдей көре берің. Тапқаныңыз жақсы күле берсін. Міне келін ақтық шаулықтардың амрахатын көріп отыра берің теңдей. Рахмет, айтқаныңыз келсін. Айтбеке, Құдайберген, туған күндеріңіз құтты болсын. Өмір жасарыңыз ұзақ болсын, денсаулықтарың мықты болсын. Құдайым мына өсіріп отырған перзенттерінің қызығын, ақтық шаулықтарының қызығын көріп бір өмір етсін. Құдайым перзенттерінің алдыңызда бір өмір сау болғай, балдарының алдыңда сендер сау болып, әм уақыт бақытты болып, ойнап күліп жасауын несіп етсін. Құдайым әм уақыт жасыңа жас қосылып, 102 жас жасап, қартайсаңдарым Құдайым жастың күш қайратын беріп, барлық уақытта осы ұл қыздарыңыздың қызығын көріп жаса беру. Құдайым несіп етсін. Әмі уақыт тапқандарыңыз тойларға беріп, осы ұл қыздарыңыздың алдында сау мәз болып ойнап күліп жаса бергесін. Рахмет, айтқаныңыз келсін. Тәбіріктейміз Апа. Құрдасым Құдайберген, туылған күнің құтты болсын. Құдайым өмір жасың ұзақ болсын. Өсіріп отырған ұл қыздарыңды қалыбекеменен біргелікте Құдайым солардың қызықтарын көру несіп етсін. Махамбет, Бибісара, сендердің аттарыңнан құтты болсын айтамын. Зинеш, сенің атыңнан. Бәріңе сәлем. Жақсы міне қайнаға үйлеткен, жайлеткен, өбірлі-шүбірлеткен қайнағамыздың туған күні құтты болсын. Өмір жасы ұзақ болып, ұсы жеңген мінен бірге қартайып, ақтығының, шаулығының, әмімістің қызығымызды бірге ата есабында көруі нәсіп етсін. Туған күндеріңіз құтты болсын. Қайнағам. Рахмет, айтқаныңыз келсін. Жана бар ма? Міне, Құдай берген, туылған күнің екен, туылған күнің құтты болсын, өмір жасың ұзақ болсын, шо қалбекеменен тең қартай, балалардың қызықтарын бәрін тең көр, мінеде отырған ағайын туғандар бәрі, шо қатынасқандардың бәрінің туылған күндерін құтты болсын, әмі ағайындарға бақытты бол, дәулетті бол, қатарының алды бол, сырттағы балаларын сыйлап жіберген екен балаларынан Құдай сыйлағай. Құдайым сол балалардың қызығын көруіне нәсіп еткен. Әмеміз төрт көз сөйлеп көре берейік. Міне зибар жеңгемем әрдіса басшы болсын балаларды әмесін үйтіп отыра берсін. Қалбикелер де тең қартайсын әмесі ағайларымның. Рахмет, айтқаныңыз келсін. Айта берің Айфа, тәбіріктейміз. Туған күніңіз құтты болсын, өмір жасыңыз ұзақ болсын, деніңіз сау, уақытыңыз қош болыпсын дейді. Біз әң әлдімізді ойнап күліп жүре берін. Сол біз әң қызығымызды мамаменен бірге көрің, үзге кірің. Айтқаныңыз келсін. Тәбіріктейміз.
Рахмат. Яна кім бар? Келінлері, қызлары. Келінлері айта ма? Тәбіріктейміз. Айта берің. Ассалам алейкум, ағай туғалы. Рахмат. Айтқаныңыз келсін аға. Өмірлер ұзақ болсын. Рахмат. Айтқаныңыз келсін. Жезде туған күніңіз құтлы болсын. Құдайым со аяпа менен тең қартайын. Ақтық шаулықларды бағып, үйлендіріп, үйлі жайлы етіп, солардың қызығын көру нәсіп етсін. Тәбіркілейміз. Туылған күндер құтлы болсын. Ақтымызға сау болсын. Рахмат. Айтқаныңыз келсін. Айта беріңе, апа. Ата, мама, туылған күндер құтлы болсын. Әлдімізді мауық сау үйрін. Рахмат. Құдайым әлдімізді сау жүргейіз, мамам мен тең қартайып, бізден қызымыз көріп жүре берін. Рахмат. Тәте, туған күніңіз білен, езге кірін, мамам білен, бөлімге өлетіп жүріңдер. Өмір жасыңыз ұзақ болсын. Айтқаныңыз келсін. Құдайым, туған күніңіз құтлы болсын, өмір жасыңыз ұзақ болсын, соқ тең қартайып, жүре беріңдер, ақтықлағыңыз қызын көріп, шаулық көріп. Шер айтамыз ма? Бір тесіке толаман, атам мүлен боламан, сені атамды дүді ясы көламан, қолына су қояман, сайын дамдап береман, сені атамды дүді ясы көламан. Маладес. Бір беске толаман, атам мүлен боламан, көзенегін таяғын қасына кеп қолын, қолына су құяман, шайын демеп беремен, себебім атамды жиде яқшы көремін. Маладес, рахмат. Жана бар ма пенсияны жеген ақтықтар? Үз асылаға кіремін. Рахмат. Маладес. Жана бар ма тәбірік айтамыз дегендер? Себеппені біздің қожалыққа жиланып отырған екенсе, туылған күн екен, туылған күні құтлы болсын. Сырттағы балаларым сау болсын, әлдіміз де сау жүрсін. Ақтық шаулық дегенде, әм мұқ дейіндік ең керек уақыты дейін бе? Пенсия көбейіп. Әм мұқ сау болсын әлдіміз де. Балаларым қызығын көрсін, сырттағы балаларым әм аман есен кесін. Рахмет, айтқаныңыз кесін. Аға, тәбіріклейміз. Міне балаларыңыз сізді тәбіріклеп жіберіп жатыр, өмірлері ұзақ болсын. Балаларыңыздың бақытына сіздің өміріңіз ұзақ болсын. Балдарға айтатын тілектеріңіз болса, айта бересіз. Мінекі мені құрмет етіп бүгін келіп құтылып отырған екенсіздер. Әмі мені рахмет. Етібарыңыз үшін, мақсат үшін, мақсаттағы балаларымыз. Аман жол балызағасы қалды, аман келіп, елге қосқаным. Әмімізге рахмет. Рахмет, айтқаныңыз келсін. Үлкен балаңыз бар екен. Мирас ағамыз қане? Бар ма? Тәбіркілеймін. Үй жасқа кірін. Бақытымыз қаман сау жүрін. Рахмет. Айтқаныңыз келсін. Рахмет, ха? Енді қамма білейміз ғой, а? Қандайыннан? Ишкім келер сен менен шай, ишкім келер. Эй, қолларыңнан бір кезі шай, ишкім келер. Сенің менен суретке де түскім келер. Жанымдағы достарыңда көріп қойсын.
ишким келер сен менен чай ишким келер сагынаман мен көздериңди сагынаман мен сөздериңди умутпадым жаным умутпадым 90-шы жылдардагы сүрөтүңдү
сен барам, сүйдім сені күнарам. Ауылына барып күнде қайтамам, табалмадым неге сені жойтамам. Енді саған қандай қосық айтамам, айтамам. Ауылына барып күнде қайтамам, табалмадым неге сені жойтамам. Енді саған қандай қосық айтамам, айтамам. Zara mesmen sözüne, saye emesmen izine. Kaslarına
Қызматымыздан разы боласыз. Yeah.